Ja' in to ja' sk'oplal te jtul winik te Jesús sbiil. K'axix ta 200 ja'bil te kuxin ta balumilale. Ma jna'tik ta lek te bit'il la sna'beyik sba Jesús te alaletike. Ja' nax jich te bit'il ya xkaj kiltike. Ay mach'a la yilat? Ma'yuk. Jichon ek. Jat ja'at? Ma'yuk niwan. K'ochonik, k'ochonik. Te jo'one jch'uunej te ja' tikunbil yu'un Dios te Jesuse. Yu'un niwan abi ya sna' te bit'il ya skoltay jchameletike. Pero bit'il ay ya'el a ts'i? Ma ba yejtal ya jcholbat awa'iy sk'oplal. Melel ja' ta swenta Dios te bit'il ka spase. Ja' bal te bit'il ya sjambes sit te ma sitetike? Ja'. Te jo'one k'axel me ya jch'uun jtukel. Ya jch'uun jtukel. Sara, bi alel li'i? Tal kak'be swe'el te burroe. La ka'iy stojol te ja' ya awayantayik te Jesuse, tal ka'iy stojol ek. Ay bal awa'be sk'oplal ek? Ay, te jme'chune ya sna'be sba te sme' te Jesuse. Ja' la xcholben ka'iy ta lek sk'oplal te bit'il muk'ub te Jesuse. Lom nax ta cholel sk'oplal ta k'axel. Ch'iel ach'ix to a te María nainem ta Nazaret. Chapalix te ja' ya xnujpin sok te José. Tal k'oponot tok yu'un te ch'ul abat Gabriel. María, ma xiwat. Melel ayix yutsil yo'tan Dios ta atojol. Jwe'nejat te Kajwaltike, ya me x-ayin akerem al, Jesús sbiil ya xk'ot awu'un. Bit'il ay a, ma'yuk mamlal. Ya xjul ta wenta te Ch'ul Espíritue, ya me ya xxintesat ta yu'el te Ch'ul Diose, ja' swentail te alal te ya x-ayine, snich'an Dios te sbiile. La ba xi' ch'ul abat xkal te María. Ya niwan jxi' jtukel te ak'a sk'oponon te ch'ul abate. Choloxen ka'iytik. Ay awa'iyik stojol yajwalil lum Nazaret. Te ajwalil la yal mantar, te spisil ants winik ya me spas snajk'an sbilik ta banti lumil tojkemike. Ja' jich teme ay awiloik te bit'il ya jnajk'an jbiltik ta june. Jich te José la yik' bel te María, bajt ta Belén te banti tojkeme. Te k'alal k'otik ta Belén ma stak' ba awayik. Ma'yuk la staikix ta majanel te nae, jich bajtik ta sna chambalam. Ja' jichini? Ja', ja' pajal sokini. Ta jk'ubal te' tojk a te Jesuse. Nopol ta bay sna te chambalametike, ay kanan chijetik te a. Te k'alal yakalik ta skanantayel a te xchijike, k'oponotik te ch'ul abate. Ayinix ta bay slubal David te jkoltaywaneje, ja' te Kajwaltik Cristoe. Te kanan chijetike ba yilik ta ora te alale. Ay ta sna chambalam k'ostaik. Wayal ta yawil swe'el chambalam te ja' pajal sok te yawil swe'el te jburroe. Ta patil te María sok José la yik'ik bel ta templo ta Jerusalén te Jesuse. Te la staik jtul winik te Simeón sbiile, jun yo'tan ta stojol te Diose. Kajwal, k'otix ta pasel te bel awalubene, ik'aix te abat awu'un ta slamalil k'inal. Aloben yu'un Dios te Simeón te ya to yilbe sit te jkoltaywaneje. Melel la kilix ta jsit te kolel awu'une. Ja' in alal to ja' te tsabil yu'un te Diose. Ich'aik bendición ta chebalik. Yak ta ch'iel te Jesús te tsabil yu'un Dios. Swenta yu'un ya spasbe perdón te ants winik yu'un te bi ya snopike, te bi ya yalike sok te bi ya spasike. Ja' te bila mulil ta sit te Diose. Ch'in alal to ek a te Jesuse, ya'tik buk'ix, bi yilel ach'i ta xkal. Te jme'chun la xcholben te k'alal laj 6 ja'bil ya'bilal a te Jesuse, la yixtay ik'el ta Jerusalén. Bajt ta templo te Jesuse, jajch ta a'yej sok te jp'ijteswanejetike. ¿Mach'a keremil in to te k'ax p'ije? Ja' te Jesús ta Nazaret, ja' june tal jo'tik, pasen perdón jo'tik. Patil sujtbe ta sna sok te smestate. Te bit'il yak ta muk'ubele, ja' nix jich yakal ta p'ijubel. Nojptesbeya te beetik yu'une. Spisil ya yich' but'el te stenlejale. Ya me yich' Jun k'aalil te Jesús ba yil te Juan ak' yich' ja'e. Te Juan yakal ta yak'bel yich' ja' te mach'atik ya sk'an sch'uunik te Diose. Sok la yich' ja'ek te Jesuse. Te mach'atik te ayik ae, la ya'iyik te k'opotal Dios ta ch'ulchan. Ja'at nich'anat te k'uxat ta ko'tane. Bin nax ko'tan awu'un. ¿Bitik la spaxan ta patil a? Jajch ta beel ta lublumtik ta scholbeyel sk'oplal te Diose. Kantzil. Tatik. Te Jesús sujtbel ta Nazaret te banti ch'iye. Jun k'aalil bajt ta templo te Jesuse, la yich' ak'el ta sk'ab te sjun Diose. Ja' te bila sts'ibuye te a'lanejetike. Te Jesús ja' la yal te bila schajpanel te Diose, te ya stikun tal te jkoltaywaneje. Swenta yu'un jun ya xk'ot sok Dios te ants winike. Te Espíritu yu'un Kajwaltik ay ta jtojol. Tsabilon ta yalel te lek yach'il k'op ta stojol te me'baetike. Ya me xkolik ta libre te jchukeletike sok ya me jambej sit te ma' sitetike. Tal jkoltay te mach'a ay ta uts'inele sok ja' taj jchol te bit'il yorailix koltayel yu'un te Kajwaltike. Lek te bi ya yale. Ja' k'otix ta pasel ta atojolik te bila ts'ibubil jilele. ¿K'ot balix ta pasel? ¿Ma bal ja'uk to ya sk'otes ta pasel te Mesíase? Te alwanej ma x-ich. Bayel to xan bitik la spas a. Patil bajt ta ti' mar yu'un Galilea. Korik ta bay mero stoyolil te ja'e. Ak'a ochel tey a te stsakibal achayike. Ay, maestro, ¿sunal ajk'ubal a te jo'onixotik? Mi jkoj tok chay la jtsakjotik. Yan te bit'il ja'at la awale, ya me kak' ochel tey a. Santiago, Juan. Santiago, Juan, koltayonik ta snitem te stsakibal chaye. Ma stak' bi ya ku'untat, yakalonix ta slok'esel jo'otik. Ja' te la sna' stojol a te Pedro te ja' snich'an Dios te Jesuse. Jajch ta xiwel te Pedroe, melel bayel staoj smul te skuxlejal. Ja' ma xk'ot ta yo'tan te bit'il ay a te ik'on ta stojole. Melel mero mulawil te Pedroe, yan te Jesuse ju'uk. K'eja aba ta jtojol, Kajwal. Melel mero jmulawilon. Ma me xiwat. Ya xbanix a. Ya xbanix ek. Pajel to me. Jichuk. Ya xbanix ek. Tsajta me. ¿Banti baemat, Benjamín? ¿Ja' junexan te yantike? Ja'. ¿Ja' junejik te kalebe? Ja', june. Bayel buelta kalobetix te ma xajun aba sok te kereme. Es que tat. Melel te state sch'uunebe spisil sk'oplal te Jesuse. ¿Binti chukul tey a? Melel jch'uunejtik. Te Diose ya sle'betik ajwalil ku'untik. Te stat kalebe sch'uunej te ja' ajwalil te mach'a ayin ta sna chambalame. Lotil. Pero animatik melel a. Ju'uk, Benjamín, mayuk bi ora ya jk'an ka'iy xan stojol. Jichuk, Tat. La'ik ta jtojol, aybenik awa'y stojol te jk'ope. Jich me xkuxinex, le'ik me te Kajwaltik te ya to xju' ta taele. Te mach'a amene, ak'a yijkitay te sbee. Te mach'a ay mulil ta yo'tane, ak'a me yijkitay te bila ya spase. Ya kalbeya xawa'iyik te binti la kil naxe. ¿Binti? Te Jesuse yakal ta scholel sk'oplal te xk'uxul yo'tan te Diose. Bayel mach'atik ayik ta yutil nax sok ta jamalal. Yu'un ya sk'an yilik te Jesuse. Wokoluk Kajwal, koltaben te kantsil nich'ane, na'ben yubolat sba, la jchebal to nax ja'wil ya'wilal, ya xlajix, wokoluk ba koltaya. Jich nanix Jairo. Ma stak' bi ya kutik. Jesús. Lajix te antsil nich'ane, altikxanix ya awik' bael. Ma me xiwat. Ayuk me lek sch'uunel awo'tan. Ach'ix. Jajchan tal. Ak'beyik swe'el. A, cha'kux tal yu'un. Cha'kux, k'an ta ma'yuk tsakom chamelilel. Te jtate ya yal te ja' swene Jesús te mach'atik ma ba lekike, puro jmulawiletik. Yu'unix melel a, melel spisil k'ux ta yo'tan te ants winike. Manchuk teme jmulawiletike. Te jtate la scholben ka'iy sk'oplal te ay jtul winik te Mateo sbiile. Yakal ta sk'anel patan ta te' lum. Ts'aklinon. Te Mateo ik'ot yu'un ek te Jesuse, och ta jnopjel ek. Mero jun yo'tan sbaik sok spisil ora sjoynik ta beel te Jesús. Ja' ini Simón Pedro sbiil, Andrés, Santiago, Juan, Felipe sok Bartolomé. Tey ik'at te Mateoe, Tomás, te yan Santiago, yan Simón, Judas te yijts'in Santiago sok Judas Iscariote. ¿Bit'il ya ana' scholel spisil a? Ay lek sp'ijil. Jich nax ya awal melel mero k'axel bolat. Ma ba bolon. Pajal bolat sok te aburroe. Ja' tsi jich bolat ek. Mach'a la te bule, mach'a. Ma xabuts'in. Binti la, ya koltael. Ak'beya, yak tsal awu'un. Ma xaxi', yakat alum. Ak'beya, ma xaxi', ak'beya, yak tsal awu'un. Boon keremetik. Ay, bak'in k'ux. Ya me xyaxub teme ma la jpokbete. ¿Bila apas? La spasik k'op. Ma ba ja' la jojk'obet. Pasben perdón. La jmaj jba sok te kalebe. Ja' ya ya'yantaik te Jesuse, ta sna sburro sara ya stsobilaj sbaik. Bayel buelta kalobetix te ma xtun te ya awa'iybeik sk'oplal te Jesuse, ma'yuk bi ora ya x-och ta ajwalil. Te jo'one jch'uunetik yu'unix a te snich'an Diose. Kuxutik k'anix a. ¿Bistuk te tulan ya awut te kereme? Melel jnich'an. Pero k'u'un me ya xlaj sk'oplal. Ka'yoj stojol te jnopojel nax yu'un te ya x-ak'ot ta k'abal te Jesuse. Teme melele, ma me ba ya kutix a te kereme. ¿K'ux awa'iy te akontroike? Lek xawilik te mach'atik ya yilayexe. K'ambeyaik bendición ta stojolik. K'oponbeyaik Dios te uts'inwanetike. Teme ay mach'a ya smajbet te achoe, ak'beya xan te jejch achoe. Teme ay mach'a ya spojbet te apimbil k'oe, ak'beya xan te jlame. Teme ay mach'a bi ya sk'ambete, ak'beya. Teme ay mach'a bila ya spojbete, ma me xak'ambeyix xujtel. Jich me xapasbe yantik te bit'il ya ak'an ya spasbet te yantike. Ya jk'an jna'be sba te winike. Ay wan ja'ix xawal te Mesíase. ¿Binti ya sk'an yal xkal a te Mesíase? La yalikix xan ta templo: Te Mesías ja' te koltawaneje. Korek ts'akletik ek. ¿Binti ya sle li'? Ma xkil. ¿Binti ya spas ta sk'op? Te ja'uk alwanej yu'un te Diose te jichuke, la sna' te jmulabil ants te tal pikbetuk yakane. Mero ma xtun xkuxlejal in ants to. Ya jna'be sba in ants to, Simón. Ay bi ya jcholbet awa'iy. Ay jtul jk'ulej te ay cha'tul te ay sbet yu'une. Te jtule 500 denario, te yane 50. Te bit'il ma ju' yu'unik stojele, la yich'ik pasel perdón. ¿Mach'a bayel ya yal wokol? Te ya kale ja' te winik te bayel sbet la yich' ch'ayele. Melel nix a. ¿La bal awil in ants to? Te k'alal ochon ta nae, ma la awak'ben ja' jpok-kakan a. Yan in ants to, la spokbenix kakan ta yalel sit sok la skusben ta stsotsel sjol. Te ja'ate ma la abujts'iyon, yan te antse mayuk skomanej sba ta spujts'iel te kakane. Mayuk la awak'ben aceite ta jol. Yan te antse la smalbenix perfume ta kakan. Jich yu'un ya kalbet: Te bit'il bayel smul la jpasel perdón, bayel k'uxon ta yo'tan yu'un. Yan te mach'a jtebnaxe, tebnax k'uxul yo'tan. Pasbilatix perdón yu'un te amule. Kolematix ta swenta xch'uunel awo'tan. Wokolok to ya muel. Yakuk. ¿Ya bal ata ta ilel? Ya jtaix ta ilel te Jesuse. Jtul winik lok' bael ta awal. Ay k'ot ta ti'be te yawale, jich laj ta pech'anel ta tek'el sok laj ta bik'el yu'un te mutetike. Sok ay k'ot ta bay tontikil, ch'it te awlile, take ta ora yu'un takin te slumile. Sok ay k'ot ta yolil ch'ixtikil. Te bit'il pajal ch'isuk te ch'ixe, tenot yu'un. Sok ay k'ot ta bay te lekil lume. Ch'i sok buen lek la yak' te site. Jo'wenik ta p'ej la yak'. Jich ay swentail te seña k'ope. Te awalile, ja' me te sk'op Diose. Te ti' bee, ja' sk'oplalik te mach'atik ya ya'iyik stojol te sk'op Diose. Ya xtal te pukuj ta slok'esel te sk'op Diose, swenta yu'un ma xch'uunik sok ma xkolik. Te tontikile ja' sk'oplal te mach'atik ya ya'iyik stojol te sk'op Diose, bin nax yo'tan ya xch'uun. Pero ma ba k'uben yisim. Ya xch'uun 100 te k'alal ya xtal te pruebae, ya xcheb ay yo'tanik. Te ch'ixtikile ja' sk'oplal te mach'atik ya ya'iy stojol te sk'op Diose. Ya xtenot yu'un te ya'telike, te sk'ulejalike, sok te bila ya smulanik spasele. Jich ma xju' ya yak' sitik. Yan te k'ot ta bay te lekil lume, ja' sk'oplalik te mach'atik jun yo'tan la ya'iyik stojol te sk'op Diose. Ma xkom yo'tanik sok ya yak' sitik. Maestro, maestro, wik' asit, ya xmulutikix koel. Kajwal, ya xmulutikix koel. Koltayon jo'otik. Lamajix te ik'e. Bistuk te xiwexe. Lek yilel ini. Jayeb stojol. Natan, Natan. Ma bal awa'iyikix te ya xtal li' te Jesuse? Binti ya xtal sleel xkal. Nopol xulix ta ti' lum. Puro kiltik. Ma ba lek te bit'il la jmajate. Pasben perdón. Maestro, tikunax bael te lume. Ak'a bajtikuk ta smanel swe'elik ta ch'in lublumtik te nopol ayike. Melel mayuk bi ya jtajtik li' to. Ja' ix ini me ya awak'bey swe'elik. Ja' nax kich'o tal jo' pejch wa sok cha'koj chay. Bin nax awutsil Kajwaltik Dios te ajwalilate. Bin nax awutsil te amak'lin te alnich'an awu'une. Dios la yak' k'otok ta pasel. Ja' yu'el te Diose. Ma to ba xk'ot ta awo'tan te ja' nix snich'an Dios a te Jesuse. Ba baemat. Tat, abi ya kalbe ta awa'iy ta jamal. Xk'otuk kil Jesús jo'otik. Bistuk. Ma jch'uuntikix yilel. Manchuk teme la kilix ta sit jtukele. La ya smantex cha'koj chay sok jo' pejch wa. Bayel mach'a awe'ik a. Ma jna'tik, Jonatán. Yu'un niwanix ja'at te Mesíase. Ya ak'an ach'uunix ek te bi ya yal te jlolowanejetike. ¿Bi ya sk'an ya jpas? ¿Bixi te ts'ibubil ta leye sok bixi k'oem ta awo'tan? K'ux me xaway te Kajwaltik Diose sok spisil awo'tan, spisil ach'ulel, spisil te awipe sok ap'ijil. Sok k'ux me xaway te yantike. Lek ay, jich me xapas, jich ya xkuxinat. ¿Mach'a te yantike? Ay jtul winik kojtal ta Jerusalén, k'an bajtuk ta Jericó, tsakot yu'un elek'etik. La spojbeyik spisil sbiluk, la yejch'intesik jilel, lajelix jilel yu'unik. Ja'uk me to, ay jtul sacerdote k'ax tey a ta banti chawale, te k'alal la yile, la snel k'axel sbe. Ja'nix jich tal jtul levita, k'alal k'ot tey a, la yil, la snel k'axel sbe. Pero tal jtul Samaria winik, nopts'a tal te banti chawale, te k'alal la yile, tal sk'uxul ta yo'tan. La spotsbe te yejch'ine, la yak'be aceite sok vino, la smojtes ta burro, la yek'bel te wayebal na ta skanantayel. Ta yan k'aal te k'alal bajte, la yak'be jilel cheb denario te yajwal nae. Sok la yalbe: Kanantaya, te jayeb xan nax laj awu'un ae, ya me jtojbe ta spisil. ¿Mach'a me ta yoxebalik te mero spat xu' ak'ot sok te winik te tsakot yu'un te elek'etike? Ja' te mach'a la xk'uxtaye. Jich me xapas te ja'ate. Ak'a taluk ta jtojol te alaletike, ma me xakomik. Melel ja' yu'unik te bay ta ajwalinel te Diose. Ya kalbeyex awa'iyik. Te mach'a ma sk'an yajwalin Dios jich bit'il te alale, ma xu' ya x-och bel tey a. Te mach'a ya yik' ta stojol in alal to, jo'on la yik'onix abi. Te mach'a ya yik'one, ja' la yik'ix a te jTate. Melel te mach'a pek'el aye, ja' me muk' stukel. Jesús ta Nazaret, ja' yakal ta k'axel li'i. Jesús! Ay, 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 snich'an David, na'ben syokolil jba. ¿Bi ya ak'an ya jpasbet? Ya jk'an k'ix xan k'inal. Lek ay. Kolatix ta swenta sch'uunel awo'tan. Ya kilix k'inal. Ya jtaix ta ilel. Abix te jsite. Ja' in winik to, ja' alwanej yu'un te Diose. Kajwal, na'ben yo'bolil jba jo'otik. Kajwal, koltayon jo'otik. Bin nax yutsil te Diose. Tojteson ta be jo'otik. In bayix tal te Jesuse. Jichnix a. ¿Bistuk te molom tate te winike? Yu'un komon winik ma sta ta ilel. Zaqueo, ko'an tal. Melel ya me xban ta anayatik. ¿Ta jna? ¿Bistuk te xbajt ta snae? ¿Bit'il la sna'be sba Zaqueo te Jesuse? Ay awa'iyik. Ya me kak'be oliluk biluk te me'baytike. In teme ay mach'a kelk'aneje, ya me sujtesbe, chane xan buelta a, yak. Yakal to sujtesel tak'in te jk'an patane. Ta ora to julemix kolel ta na. Melel in winik to ja' sts'umbal ek te Abrahame. Melel te Nich'anile ja' ta sle te mach'a ch'ayeme. Ay awa'iyik. Ya me xbatik ta Jerusalén. Tey me ya xk'ot ta pasel te bila ts'ibubil jilel ta jtojole. Ya me kich' ak'el ta sk'ab yanumetik. Jich me ya slabanonik. Ya me kich' bolk'optayel sok ya me kich' majel. Patil ya kich' milel. Pero te yoxebal k'aal ya xcha'kuxun tal. Talonix Sara. Talon ek. Lek me. ¿Ay binti mayuk li' ay xakil tsi? Ay, mayuk chikan a-burro. Yu'unix mayuk a, es que la yich'bel majanel. Ya to ba sk'anik ek te mamalix ch'i. Maestro, wokoluk, koma te jnopojeletik awu'une. Teme ya ak'anik te ya xkejchajik ta k'ope, ja' me ya xjajchik ta aw te tonetike. Bin nax yutsil te ajwalil te talem ta stojol te Diose. Jun, keb, oxeb, chaneb, jo'eb, wakeb, wukeb, waxakeb, balumeb, lajuneb, julujeb, lajcheb, oxlajuneb, chanlajuneb. Bistuk te lik sk'ajk'al te Jesuse. Yu'un k'atbomix ta ch'iwich yu'unik te banti ya yich' ich'el ta muk' te Diose. Jich ts'ibabil: Te na ja' snail sk'oponel Dios, te ja'exe la ak'atbonikix ta xch'en elek'etik. Ya skoltaybe te jchambalame. Tsakaik, tsakaik. Lom alaj teb. Ijk' alaj teb ta jk'axel. Ya kalbeyex. In me ba ants to ja' bayel la yak' awu'unik. Melel spisil te yantike sobre stak'in te la yak'ik ta smajtan te Diose. Yan in ants to te mayuk bi ay yu'une, ja' la yak' ochel spisil te bila ya sman swe'el ae. Maestro, jna'ojtik te toj te bila ya awak' ta nopele sok te mayuk mach'a tsabil nax awu'une. Melel jamal ya awak' ta nopel te be yu'un te Diose. Ala ka'iytik, ¿lek bal te ya jtoj patantik ta stojol te ajwalil César ta Romae o ma lekuk? Ich'a me ts'a Kajwal, ya nax me sajtayat. Ak' me kil te tak'ine. ¿Bistuk yu'un te tak'ine? ¿Mach'a yelaw ya awilik te li' ay ta tak'ine? César. Ak'beya ek César te bi yu'un te César. Ak'beya Dios te bi yu'un te Diose. La smakbeyex awe'ik. In ba ay ek te Pedroe. ¿Binti yakat ta smanel xkal? Ja' yakat ta smanel te bi xton yu'un ta Pascuae. Bayel jk'anoj ta ko'tan te ya junex ta we'el in Pascua to te bit'il ma to xlajone. Ya kalbeyex, te ma xwe'onix te yan vuelta, ja' to ta bay ta ajwalinel te Diose. Bin nax awutsil, Kajwaltik Dios, te ajwalilate, te ya awak'ben jo'tik te sit ts'usube. Ila, mel ayik ta uch'el ta apisilik. Bin nax awutsil, Kajwaltik Dios, te ajwalilate, te amak'lin te alnich'an awu'une. Ja' jbak'etal in to te ya kak' ta atojolike. Jich apasulayik ta swenta jnajibal. Ja' in ya'lel ts'usub to te ja' te jch'ich'el te ya yich' malel ta awentaik te jich ya xchajpaj te yach'il tratoe. Ja'uk me to te winik te ya yak'on ta k'abale, pajal ay jk'ab sok ta mesa. Te Nich'anile ya me yich' milel. Obol me sba te winik te ya yak'on ta k'abale. Ju'uk niwan. Mach'a te ya x-ak'aban ta k'abale. Mayuk niwan. Albeya sbiil ka'ytik, Kajwal. Kajwal, ¿k'axel jun ko'tan ya junat bael ta chukel sok ya kak' ba ta lajel? Pedro, ya kalbe te ma to x-ok' mujti'atik a te ya amukon ta awo'tan oxeb vuelta. La yich'ix chajpanel sk'oplal. Jonatán, ¿binti ya yal? K'an ta tey ya xlajix sk'oplal ya'el a te mach'a skuyojik ta ajwalile. Melel la kich'ix ak'el ek te sjunile. Te Judas Iscariote te ja'nix jnopojel yu'un ek te Jesuse, la stsakix tak'in swenta yu'un ya yak' ta k'abal te Jesuse. ¿Bistuk te jich aba spas ek te Judase? Sbik'tal yo'tan. Melel ja' ya smulan ta lek te tak'ine. Ta ajk'ubal ya me yich' stsakel te Jesuse sok ya me x-och ta k'abal. Ay. ¿Bistuk teye? Judas. ¿Ta swenta bal bujts'iel te awak'on ta k'abal? Kajwal, ya wan kejch'intestik ta puñal. Chukaik be. Tik'a, kom aba. Lekubix te xchikine. ¿Bistuk te talex sok apuñalik sok ate'ik, melel ma j-elek'okon? Jujun k'aal la jwenex ta templo, ma ba yal ak'abik te la atsakikone. Pero la staix yorail te ju' awu'unik sok te ijk'inale. Chukaik be. Ilawil te sk'u' ajwalile. Ja' la ka'iytik te bi ya xk'ot ta pasele. ¿Ya bal akoltayon jo'tik muk' ajwalil? Koltaywanejat bal. In winik to ja' soy ek te Jesuse. Kantsil, ma jna'be sba. La kil soyne. Ja' jnopojelat yu'un ek te Jesuse. Ju'uk, ma jo'kon. Ja'il winik to ja' sjoy sba sok ek te Jesuse, melel talem ta Galilea. K'ej aba. Ma jna' stojol te bi ya kalat ta yalele. Natan, Natan. Bi ya awal, Benjamín? La yich'be tsakel te Jesús, jurik lejtik ek te yantike. Mach'a la smajat. Ala ka'iytik, mach'a la smajat. Koltayaik. Tik'anikix a. Ik'ik tal ochel ta ora. Korik. Ala ka'iytik, ¿ja'at bal Mesíasat? Teme ya kalbeyexe, ma ba ya ach'uunbekon. Teme ay bila ya ajojk'bexe, ma ba ya asujtesbekon. Ta ora bael to te Nich'anile ya me xnajkaj ta swa'el te Dios te spisil ya xju' yu'une. ¿Yu'unix bal ja'at a te snich'an Diose? Ja'ix la awalikix. Mach'a ak'bet ya'tel ta yalel te bi ya yale. La ka'iytikix stojol spisil te bi la yale. Ya kik'tik bael ta Pilato. Ik'aik bael ta ora. La yak'ikix ta sk'ab Poncio Pilato. Te Poncio Pilato k'axel ma'yuk mach'a ya xkol ta sk'ab stukel. Bayel mach'a yak'oix ta jijpanel ta cruz, te jayeb k'aal ayix ta ajwalile. Korik. ¿Bi ya aleik li'i te saba'talexe? In winik to ya sjajchtes sk'op ta jlumal jo'otik. Sok bayel la slexes smul ta bay te temploe. ¿Binti castigoil ya awak'be? Mila. Ma stak', melel mayuk muk' smul la jtabe in winik to. Ya kal ta yalel te ma stak' tojb'antantik ta stojol te Césare, sok ya yal te ja' Cristo te mero muk'ul ajwalile. ¿Ajwalil? ¿Ja'at bal ajwalilat yu'un te judíoetike? Ja'at la awalix. Jajch tal ta yalel ta Galilea, ja' to k'alal li' to. ¿Ta Galilea? Teme galileo te winike, ja' niwan lek te ya ka'betik schap te Herodese, melel talem to ta lum Jerusalén, ¿ma ba jichuk? Ik'aik bael ta Herodes. ¿Mach'at la a? ¿Mach'atik a te jnopojeletik awu'un ya awale? Ka'yoj stojol te ya apas chajb-a'teliletike. Pasa junuk jiltik. Ajwalil, yakal ta sboltesel te jlumaltike, ya skuy sba ta muk' ajwalil. ¿Muk' ajwalil bal? ¿In winik to? Muk' ajwalil. Ma ja'ik. Ik'aik sujtel ta Pilato, melel ja' swentainej te bayotike. Ja' in winik to, mayuk bila ya stak' ya x-ak'ot ta lajel yu'un. Ya me kak'be tulan castigo, ya me jkoltabel. Ma me xch'ay ta abo'tan te ya akoltay bael jtul chukel ta yorail te k'ine. Ja' xakoltay bael te Barrabás. Ja'. Bila in winik to. Koltaya bael te Barrabase. Mila ta cruz. Mila ta cruz. Te ja'ate sok te ja'ate ma ja'ik ta nujkul. Bistuk te yu'un, mayuk smul ta yalel. Ich'a aba, ch'ej aba. Ma xalak'ik. Ich'a abaik. Ch'ej aba. Suj aba. ¿Ya bal xba smilik xkal te Jesuse? Jajch'an. Ich'a aba. Ja'at. ¿Binti abil? Simón, ta Cirene tatik. La' li'i. K'ej aba. Ma xapik. La' me, la' me, suj aba, suj aba. Ich'a aba stukel. Suja me baik, baik to me bi. Lok'esaik te lazoe. Tat, pasbeya perdón. Yu'un ma sna'ik te bi ya spasike. La skoltay yantik, ak'a skoltay sbakiltik ek. Teme ja'at te Cristoate, kuan tal ta cruz kiltik. Pasa xan chajb-a'telil kiltik. Binti xi te bi ts'ibubile. Ajwalil yu'un judíoetik. Teme ajwalil te Jesuse, bistuk te ya smilike. Ma xkiltik. Ja' nibal xkal a. Te mero snich'an te Diose. Bistuk xawal ini. Tat. Ya kak'bet ta ak'ab te jch'ulele. Ay jchajpanejbe smukinal te Jesuse, ya jk'an kich'be beel te sbak'etale. Lek ay, ich'be beel. Tal kil jo'tik te bal awak'be sbak'etal te Kajwaltike. Lek a teme talexe, pero kurikikix a melel nopolix te sk'aalelal kux o'tane. Bistuk te laje, mayuk bi ora ya kiltikix a te Jesuse. Ay awa'iyik, yu'un ya ch'ayix ta awo'tanik te bila yalulal te Jesuse. Binti? Julix ta ko'tan ek ta yal Jesús te ta yoxeb ak'al te ya me xcha'kuxtale. Ilabilik, lok'esbilix te tone. Bi yu'un ya aleik ta bay animaetik te mach'a kuxule? Juluk me ta awo'tanik te bila la yalbeyexe, te ya me x-ak'ot ta sk'ab jmulawiletik te Nich'anile, sok ya me yich' milel ta cruz, sok ta yoxebal k'aal ya me xcha'kuxtal, te xie. Ay awa'iyik, lok'esbilix te tone. Ochon bael jo'tik in te sbak'etal te Kajwaltike. Mayuk chikan. Binti la, mayuk chikan. La kil cheb winiketik te ya xtil sk'u'ik. Jich bit'il k'aal, jich kaj yalik. Bistuk ya aleik ta bay animaetik te mach'a kuxule? Yu'unix melel a. Binti la te ya yale? Melel ba xkal. Ma ba jlot jo'tik. Ta mero melel. Ba ilawilik, jocholix te mukenale. Ma ba teyix a te Kajwaltike. Pedro, mero melel. Yu'unix cha'kuxemix a te Kajwaltike, la yil ek te Simone. Ma la jna'be sba ta ora jo'tik ta bay te bee. Te k'alal la xe' te waje la jna'be sba. Ta Emaús, binti ba sle tey a. 120 k'inal. ¿Bistuk te ya xiwexe? ¿Bistuk te ma xch'uun awo'tanike? Ila awilik te jk'ab sok te kakane. K'abeyikon ta lek awil. Pikikon awa'ay. Te ch'ulelale mayuk sbak'etal sok mayuk sbakel stukel. Te bila k'ot ta pasele ja'nix te bila kalobeyexe. Te ya me xk'ot ta pasel te bila sts'ibon Moisés sok te yantik alwanejetik ta jwentae. Jich ts'ibobil te ya me xlaj te Mesíase sok ya xcha'kux ta yoxebal k'aal. Ta swenta sbiil te ya me yich' cholel sk'oplal te bit'il ya sujtes yo'tanik yu'un smulik te ants winiketike. Ya xlik bael ta Jerusalén. Te k'alal la ka'iy stojol te ja' snich'an Dios te Jesuse, la jkuy ta lutiluk. Pero patil la kil te bitik la spas te Jesuse sok te la scholbe sk'oplal te xk'uxul yo'tan te Diose. Sok la kil te bit'il la yich' uts'inel te Jesuse. La yich' majel. La kil la yich' jijpanel te cruz. La kil la laj. La kil la yich' kojtesel te sbak'etale sok te la yich' beyikbele. Jich ma'yuk bin ora ya kil xan ta jk'op. Patil ay bi k'ot ta pasel, ja' te bi yalut te Diose. Yalut te ya xcha'kuxes tal te snich'ane. Ta sk'op Dios ya yal te mach'a ya xch'uun te ja' snich'an Dios te Jesuse, ya me sjuin sba sok ta sbajtel te k'inale. Bin nax ko'tan yu'un, ya jk'an xba juin ek. Buen t'ujbil te bi k'ot ta pasele. Mero melel. Jich niwal anop ek te bit'il la snop te Caleb, Joel sok Benjamín, te mach'anix a te Jesuse. Te jo'one xch'uunej ko'tan te ja' snich'an Dios a te Jesuse. Jich la kik'ix ta ko'tan te Jesuse. Ch'uuna me ek te ja'ate. ¿Ya bal awik' ta awo'tan te Jesús ta ora to? Jich niwan ya awal: Ma xkil. O neel niwan ya kalbey ya'iy te jme'tate. O ma to ba jnopoj ta lek. O ¿ya bal ak'an ach'uun ta ora? Teme yake, ik'a me ta o'tan ta ora ini. Ak'a spasbet perdón yu'un spisil te amule. Melel ay bitik amen apasoj ta stojol te Diose. Albeya ya'iy te ak'an ajoin aba sok te Dios ta sbajtel k'inal. Teme ya ak'an ya ach'uun te Diose, k'opona sok ayanan sok ta spisil ora. Ya stak' jich ya awalbe: Dios ku'un, ya jch'uunbe te anich'an Jesús. Wokol awal yu'un te laj ta cruz yu'un te bitik ma xtuun jpasoe sok te bitik ma xtuunik te jnopoe. Wokolok, pasben perdón yu'un te jmule. Ya jk'an te yakuk ajoinon, Kajwal Jesús. Ya jk'an ya joinat spisil ora. Koltayon ta sch'uunel ta spisil te amantal, Kajwal. Wokol awal te la awa'iyben jk'ope. ¿Ya bal ak'an ak'opon ek te Diose? Teme yu'un ya ak'ane, k'opona Dios ta ora in to. Ya jk'opontik te Diose sok ya stak' ak'ain te bit'il ya jk'opone. Dios ku'un, ya jch'uunbe te anich'an Jesuse. Wokol awal yu'un te laj ta cruse. Yu'un te bitik ma xtuun kaloje, jnopoje, jpasoje. Wokolok, pasben perdón, Kajwal. Ya jk'an te yakuk ajoinon, Kajwal, ta swenta sbajtel k'inal. Koltayon ta sch'uunel ta spisil te amantal, Kajwal. Wokol awal te la awa'iyben te jk'ope. Jichuk. Ak'a xch'uun awo'tan te bila yalot te Diose. K'uxat ta yo'tan ta spisil ora te Jesuse. Teme la ak'oponix te Diose, ja' lek ak'beya sna' stojol te ame' atate sok te mach'a jun awo'tan aba soke. Ya me xjajch awil te bit'il ya xlekub te akuxlejale. Jun me awo'tan ya xk'oat sok Jesús sok te state. Chane bi ya sk'an ya ana' te jich k'ux ya awa'iy a te Diose. Ila me sjun Dios ta spisil ora. Ay bayel bila yalbot Dios te ya yak'bete. K'opona Dios, albeya te bi ya awalbeye, chikan banti ayat sok chikan bi yilel k'inal. Cholbeya sk'oplal Jesús ta yantik. Ja' xan jun aba sok te mach'atik xch'uunejikix te Diose. La me jcholbexix awa'iyik sk'oplal te xkuxlejal te Jesuse. Ya'tik, ja'at me, ya'pukix ta alel.